Ile sofaman malo Yesu Keriso o tātou ali I maleo se tauranga sili, fie whatalofa mwhawhelo iantu, ile mai mo mai al puleanga Samoa pia. Tāpua inga maua le whionga le ake epi upo, mo sese Vitolio tui. Whawe fo ile silsila ma le mai mo mai al pa ia o li tu ainga sā, se fo i o le masengo te akono ma sosoani mwhalitua, whatalofa ile au no favoto. E whape fo i lewa loa le puleanga Samoa pia. Whatalofa fo i tātou o tunuu i ona vaenga ese. Ta mama tina mātutua, whatalofa atu le nei vaenga o tātou por kalame. Lanto fo i alo mau o mele tātou por kalame mai atunu o mau, whatalofa mwhawhelo i atu. Ile whaawa wina nei o tātou por kalame le nei vai aso, por kalame nei o whaingoa ina e tupu le whatuatua o le taurongolongo. Ia, o le fo ua mātou whaatasi ma le tātou lau masani, le whionga i whaltua ia niva, pape fo le whatalenga ia tuipea, ato ni o tuipea. Ia mise le Chancellor Puleanga Samoa Pia, le whionga patele, pale tā sala le ota. Alo mai lau mai moa. Ia, whatalo vantu i lau whionga patele, pape fo i lau whatalenga tuipea ma le whaltua ia niva. Malo. Talo falvea, malo lama le soifua. Ia, fatalo fo il tatu puleanga. Sila mai mo mai ma fita fa fonga il le foi por kalame. Malo le soifua la vea. Ia, lange mama. Malo fo il tauata il fatinoi no le vala wina. Ia, ai mai se ia o le tatu to fatasi ma le fionga faltua. Ia, malo lava soifua manuia malo fo lange mama. Ya, ole famo moe al tatu por kalame ua mai al tatu talanoa mawili ili ia vaenga ole taulanga pa ia ole misa. Ya, ole tatu amata ili vai ason te nei le vai tausanga le atavetu. Ya, le wo ia le fo launga al tatu puleanga ili le fo tausanga. Ai, ole so, ya, tatu talanoa anga ili o le vai ason te nei le sa mori mawina I fo i le puleanga ma le tunu I lunga o whaasalaunga le tātu wala atal nei o le upumana TV wha. Ia, wha moe fo I pe o na iai le wha o funga o soani, o le wha au unga o ti akono, ia, ai maise o le wha au unga o se tāulanga, ia, o se vaenga tāua fo I lea o onga ma le wha tuatuanga katoliko la tau. Ya, pe e mana ia le tātou amata mai le wha o funga o le ifsosoani. Sunga ifsosoani. O le lau whionga pātele wha mole lafu. O le ese nga a o le kaimi ifsosoani iwe mai e wha ofu. Ai a o le taimi te akono mo se taulanga nu mai lea e wha au. Se mai sau nanga le vaenga le wha manino le vala lea wha mole lau whionga pātele. Taylor vea, ia, fa talo fa mo fa malo fo ile fa felo ai mo fo lo fa tu nei tai au fo ka ko po kala masan no nei vai aso e po nei fo ia fiaf ia au le se le como ai ngo fo yo le fa ngor vai aso a mata fo nei vai aso le te le lo fa sa me yo le tu ai ya sa mo mal pule ama fo ia ono le tam fa na fo tu lo to finga a winga sa ngoa inga maua I launga I kopo mai la so Australia sto nai male so fu ia le nganga lo le fa tai le tu lo na le I mo so I fu la to e o fo la to le taulanga so I fu au na le tu e so se to finga era o le mtanga fa ia fo le ma fainga ka ko fatino ina nei sauringa o le mo fo I o soifo I la to au ni ngata I las fraile o le au fa I waso I mo te lo sia sa ia ia li sos a fo I ma la to faltua sa tin tawa fo la ko fa mo fa o funga I las to na alas fraile I le to finga a fiso son o le fesiri lo veo o le senga o no to finga le so ani wa fata wa ina le kale sia puleanga sa mona o tato wa la foi fa inicio puleanga ya Afrika ai le pela o tato
i le whaatinonga le whaatau ai, o le matoi mamalu ama le whaatau ai nei. E le ngata lai le sauninga lotu e whae e tia ai le tofinga. Ia a o le awina atu fo i lai tu e fio anga manu mai kale sia ma lotu e ngalulu e. Ai lau ia mo le mau o te mo le mau au sa iei nisi o so swani o isi atu nu sa matonga lue fo nisi o pulea. Ia e le pila o tātou e. I ngā luenga fo ia e matua i mautu o ala tofinga. Ia lan ngai a lenga whai sultanga ma fil koluse po le ato whina ngalupa ia ma le koluse a so. No le tāua na o le anganga le na o le tofinga so swari na whau wai na o wai tau to na e kopo ma i la to sa wha tau taia ma wha foe ma wha fo. Ma wha whai le leina ma fo foina le soifua o le wha tutu o le kale si e Samoa. Na iai le ni po le mana onga le na o nisi o no le tō tele o ali pele tele o na whai mai ma au mai le tara lei o paralang. Ia e fisosoani la i la tau nei. O whai ngoa e tātou le winga le upu catechist. I le ingoa o le fisosoani. O le fisosoani. E fisosoani ia pātele pe a fio koe whai misam whaatino saklamita. O le tofinga la le e fisosoani ia le o lo o tau fia mawe fisosoani ma lo whale kore kapenga ingo misa, kapenga ingo wanganga o tangata ma saklamita. Nā lai le upunga a le whapretani o le catechist. O le winga o le upu catechist o le ngona o le tofinga. O i la tau e tapena ina ia le soifua whale angango i la tau wal baptisonga. Ia ma le kapita le kale sia i le eukaristia o le konfirmasi o sakramita umai fitu. O le tapenanga la nā la tau le sa whaatino ai. Ia na fio tua patele ia whaimi sam whaatino pe o le catechist pe o la tau ia ilo la tau tofinga tonu fo le kalesia i te tono le pastoral team mo le pastoral work. Nā la e le upu le catechist a o whai ngoa tātou le sosongi o ngā pe kau whai ngofia le wha leo ina. Ia wa a whaasa mo nge le catechist ia le upu la le upu e fiu kau makaseu. Ia ai o le anganga le na o le upu ina whai ngofia inga mamlamam ia tātou le wingon tofinga. So soani a patele ma le kalesia e ringa pakere. So soani le o ina o whatutuanga ma mea lava le hete tau wai tofinga pe o na o ina o le maanga ia i o le naka ba e fo i le sauninga las Friday. I le whaofunga. E ala na tau o le whaofunga o le whaperetani o le installation. Install le whaofu sultanga ia maisi vaenga tau. O le tau le na o le ia le sau aku penga whapa ia e fo i mamuku ia le kuspa ia mangisi vaenga i teimi o sauninga le kupo. Ia whaamanatu wairo na tofi ma tau o lona ia wala wina i nuk mafio anga i anganga o lato. O le tofinga o le sesenga la pe nga e fesile la tofala vea. O le tofinga tiakona. E pe ila e se bala no le tofinga aia mai ala matanga o le tala anga o le kalesia. Tiakona tu mauna fatu e le kopo. Le kopo ia alo ia te mapa ia o ila tau ia pe ia o le sorry for if familia ko le ngole upu o le tiakona pe au auna servant. I le e kopo male kalesia. O la tau ia e oe, ku ia le kopo le authority fo le male anganga e oe fafanga e oe au auna ia maoe fai sakramita i tua i nuu mafioanga mai kalesia pela e eila le tofinga tiakon o le temila o le whaenga la tofinga ese o no le tofinga tiakon o e whahu nga ila le upulo le whaunga o la toa au ai fo e mo e ese fo e tiu te mafai ai tasi ale ali ia e ona nga lueng ai o tofinga ti akon tu mau ia ole la ko ia nga unga e fatino nisi o vanga saklameta ai le saklameta e fa pito fo e la to reserve ia la to le fatino ino isi vaenga e pe la e le winga o le ngol upu fau fau ali o ku fau asia leso tona in fau ia no le mai kaua mai simiang ia la ngole winga nga le upu fau wa waila to no le upu le li o le to ansa glurti e a fia o mai la to ona wa
wa ve la to finga o le o fa wina mo le kalesia ia e pe o le se singala na to finga so ani mal kerkis ia mal to finga ti akona tuma e pe la le nga sa waila la stona ma nga ia la ka ba ko fo le mamalu mal makamo fi fa tinonga ma ile nga pa ia ba ku e fa malu I fo le nga ngole li lunga ia la to le nga tali ko po la to no fa wina matanga sa mo mau ma ai I tu tono sa ni ole to finga le la songa fua ia o le matanga fio fo io ese fo ku langa fo to finga le kalesia ma e fa o sofia e fo tato ia lo mo fa na mo tu pulanga talo vo ile ngata ole to finga so soani to finga ti akono to finga pelepter polosta to finga fo I tau posa o fa pa ela un fo voto mari fele ia le ala e la so mo fu na te nei le aso mari makulato sul fanga tato puleang na ia fa pena fo na fa wina ia ni so alum fa na o puleang e to lua ila ia to finga sta ulanga e se fo lo la ua e tofi male o nga ina ia fa wina la ua wala fa tino no sakramenta le ala nga le nga fa nga fo swau ma isi va nga o mor kalise mala reto ku fola vi kuki o le skai male ngo fo makiva ma isi va nga o mole o le to finga ma va nga fa pena e o fo ila te mioli o sauninga e kai ko tikia kusa le sauninga tol fa ngo tia ko no mal pelepte e laulita ni me uma vanga na e ila me e pe ole ko fola mai e fai fo fa ngo tia ko no mal pelepte ai ila isi me fo ia le isi va ngo fo ia le sa ko ngo sauninga le va o le ko po ma le fa ia le lai nai balanga ka wisi ese ai kusa ko kikia kusa ko fa o tia ko no ma pelepte wa mea o sakramete le mfa tino tia ko no ia o sta ulanga mfa la ko fatino o na ia ile o ngale kalesia ia male loloko fo sa ia mo sa ngol tala ngole kalesia to finga tia ko no e fa pitoala to le o nanga ile ngate au ono le kopo ono le kalesia o nanga fo ia tono au lotu manga la to fia ai fio finu o fanga mo ave ele tino ia o le lima ma sakramenta e fai ngala ko pa kema fai poipo fai fa la wasela to ia ngan ia ai fu ai ko po mana ita ia le mulmuta i uma ia tato ia so le bo mi la ko ka no fio ngai fe ko le e ko le se mel vai ngale pa wale le vai ngal lawa man nino le sa nga parte le vai ngale ole so soani malti akono tu pe awa o le sa lu so soani le fu lu ki akono le lu ui mama ye le wala le ele I upu ye lu ole au na mal so soani pe ese ia ngoi upu ia ape ole au nanga ia vai ngai le o ia le so soani alaim fail ti ako non faltino venne sa no ftala vanga le tipe ia si vaenga le la ver no talia tu le ile vaenga le ole sosoani o mea fa ia ilona fa funga ilona sultana o lana koluse male fina ngalo pa ia o le fina ngalo pa ia o le sulfanga leo le li sosoani molon faltu o le winga leo le fina ngalo pa ia le fa pi ia le tofi sosoani o le sulfanga le na o loi le ngana fo le fa mata fa telosia o oe o le fina ngalo pa ia o Yesu e ala I lo tangata mai o le fina ngalo le tua e ala I upu o tangata ma le ola o tangata o le mea nai lo ai le fina ngalo le tua o le ala lea o le faasa o le sosoani ma lona fale tua I le ata o le fina ngalo pa ia e tau o le faasa o lai fa pa ia iai
o lo latou sulufaʻiga lena sulufaga i le finagalo paia o iesu e maua ai lo latou malologa e maua ai ia iloa e le alii fesoasoani ma lona faletua o upu e saunoa ma fitalai i ai ma le lagaluega o le soifua lea o le tofā lea le alii ea lai le upu lea le atale o le finagalo paia a o lona koluse o le natula lea o lana galuega lea na saugo i ai ia mo sese faamamafa e le alii katina ono saʻi i faauʻuga o le uiga lea o le upu e amo lou koluse ia e masani e amo lou koluse e lona uiga talia mea faatigā o le galuega lagai lea o se galuega faigofia lavea ua fai taʻavale ma fai auala laʻua atua se faataʻitaʻi i nei aso a talanoa mai ia tiakono ma alo se itulou po fanau o sosoni e galulue nei sa tiʻetie i totonu o le ato na amo mai ai e lona tamā mai tuā e iua fako sa vavali mai i falefā e fai ai le aso falai le muamua o le aufaigalua ka amo faapega iai kaavali ma sopo mai a no olu atu i saletele faasigo mai lea e tiakono nai i saletele ma patele o le fagaloa o luga i le e tomoga ia ga saua i sopo mai kuā i loga ma ua fako se tulou la ia le aufaigaluega e kamo mai ka mai ki akoa e oe kuli le asfalai le muamua e o le matagaluega sa fai falefaiga aso ia le koluse la lea e faia lou koluse e faamanatu tumau ia o le galuega o le koluse e fai tumau ma e amo tumau o le tāua ia o vaenga ia e tolu o ata e tolu o le tofinga o le ia i o le faletua ia o fae ia i le surufai i le sangata ana o le maliambo o le avei o sangata ana e fau en surufai fo i lantou le fau tu te talo fatina o sangata ana o le galuega sangata ana mai o akimo sa faafalele ai le latama o maria lea lae peʻi e ave ai le agaga lea i le avei lea o le sangata ana ma faapaʻi ai faletua o le ʻaufaigaluega tuufaatasi o le fesoasoani lena le ua saunoa patele i le uiga o le fesoasoani a o le natura pe a faina e tilo ia i le galuega o ka e se galuega i gafaiga ia kai me o kawasa mana tua la ua ta'u e le ekalesia katoliko o le fesoasoani e ta'u e isi ekalesia o le faifeʻau e ta'u e isi ekalesia o le leoleo o ingoa ia ua faaeʻe i tagata o loo atu e fai le galuega a le atua a lo latou faalupega akoa lava ia le a ua ka ua faafeagaiga valaga o lai totonu o tuutuuga maiaiga o le tofi fesoasoani na lau e le gata o le feagagaiga o le usitaʻi le valo ekalesia ma lona taʻitaʻi ia o le uiga na o oe o le faiaʻoga lea le finagalo paia lea o iesu e te tautala o le finagalo o iesu e ke kaukala i ai o le faiaʻoga mo fanau o le atua magaia ia o kuʻukuʻuga la ia e o foi la isi le la pa ia le fesili le na e o foi la le tofi te akon la nga lau mana tua foi e a mailo le aki e piko po ia o tu ngana le na sa no le ia i pate e sosoani malangolango i le faife au pule o tanga luenga po le piko po ia e nai mtafa yo e mafai na a ole nga luenga ia fati akono i tusa male i nei Samoa male tofi e tusa o fafia ngainga ma ele aia masese pa wale o le taimi e se ia pe a fa yatu ia patele sa we failta baptisonga le sa we tanu le maliu le e te sa we faile fa poiponga le ia ole se longa e fa tonu o na me on fa tamu le ai a o isi me le ia ku sa le ngalo o ka ko o fafia ngainga nu male kalesia le val nu male kalesia
Tātou e o e o atu mawhaia onga. I mata upu o le kalesia, o le whatu tuanga katoliko, le ka o le ka pike po le, le nsauno e whiwhia. Ia pa i o lau lea tilo i ai, a le le angiwa o le ke le longa silfia, o le ngalua e le kamine. Ia, o le so kariaku lea, le vea. Malo whaftai. E te whia sau, noa ni vai le vaenga le. Anga lau vai mai o, e le ke ngaluengi. Whaftai. Ia. Te langona le. Te lei o le. Ta ua fo ile usau noa e le whenga a pātele, wha maamalama vaenga ia. E fo usau noa asiawa, ia. E te le ala ngā luenga. E le o sta mai tā penanga le. Ngā luenga usau noa fo ia ila ua. E pa wale a nganga o te pipi ia uia iai. Ia o sila fia umao o fisosoani o ese fisosoani ese ti a kono. Mai lo lato fo i fa ofuina. Mai lato mta fai oi o ta pena i e fai. Ia o te tonu e kanesia. Ma pena fo ti a kono o tonu au lotu. Le anga o lea sa o si fia ngai nga manu uma au lotu. Ia a o le se ngala e titi ala ngā ruenga. Ia o le whaatinonga o sakala meta. I lungo le ale tale. Whaatasi ai ma le whengai ai ma pātele. Ia o fisosoani la lato. Ia lato wa ngā ruenga ni nai tā pena. Tā pena loto i whale o le whaeloanga o le whaatuatua o le karesia. Ia o a o ngā sā o me whapena o i tu ainga. Ina ia ola le whaatuatua, i le uinga o le tu ainga, ma le tu ainga. Ia e mai se fo le whaeloanga o sakala meta. Ia o ti a kono e la se senga. Ti a kono pi o la tōwi e oi au na whaatasi ma le tu ainga sā. Uso le si pāti le nga kalangoa i fo ia. Ia katina le, ia le epi upo ala pāti. Uso o ti a kono o le tu ainga sā la valina. Ono o le nei le tūlo ka ika whaalongolong o le wa take part la ko whaakasi ti a kono ma le whaiwhi au ia e whesoasoani lunga ta penanga o le ale tale awa le sakala meta o le ukanistia i le whaeloanga i tangata ia ma le whawhanga ina fo ili mua le atua ia awa e ngā ia e mai o i oa ti tilo fo ila i tono tato e kare si e taimine ia la ua tua ma au na tangata ia fisosoani ti a kono whaiwhi au la tō wa ngā ruenga ua mai o iwa me uma ia ese a ia ese a ia le whainga tū mau ar whawai ai ese whainga ia a le whaatua la tō ma le anganga wha maoni ngā ruru e mawhai ia o le mea nai mo o mia e lo tātou ali ina ia tari mai fo o ia whaatua mawina e lo tātou ngā ruru e fia tau tua le atua malana ngā ruenga. Ia mal whaaloalo. Malo whaftai ni wa pātele whamulmole o ia la vea i le li o le tu ainga sa. Pea tau le upu le tu ainga sa. O i le vaenga le la vea tono le li o lea. Ia makofo e o le upu ia pe o le whaali unga ia le whasamo le tu ainga sa. O le awustaulanga. Kia konkuma o transitional deacons for ia le whaua mo tofi. Ia o la ko mai la bebe o mai le di o le i lunga le whaitaulanga malarka. Ia pe o la o kali aku lea o le kulanga o kofi ma la ko e lufi e sakala meta whatinoi. E le la vea i la sosa? E le ai. O le ese senga le o mo whamtala. Ia. O le kofinga ia o le sosoani ia o le se whaaliunga ko ai o le kofinga ia i le kalesia ia pe sosoangi i sakala meta ma sosoangi i whaiwhi au ki a koho ma le kopo au no tātou e se fo le whangaina ia ai o le ofo i tua whionga manu e o si whengaina e ka mala ko whaiwhi au ma ko inga e whaiwhi au makako i tutono a whionga manu mai kalesia ai i le talaanga o le kalesia malona ia whaatino ino tofinga ia na ia mai o iola ko ngā ruenga ma tūlanga whapena ia
e se ki ma pe o le kulanga nga ali pe o le ko fam kala ko yo ti akono tu mau ia ma fai fea na ustaula Alo whawhitai. O le taimi o le wha o funga po le taimi o le wha au unga. Mai se ala i lau whainga duenga. Te a kono ma fisoasoani. Pe o le tele o sa uninga le taimi lea. E whai a nga i le fisoasoani. Ma le te a kono. Ia, ai ku ar whare ku ai ku ai. E le iei le kaimi le whai iei le. Au ngā luenga uma a le fisoasoani po te a kono ma le whalitua. Lan mafuanga pa tele mafua ona le ia il faltu te mile fa ia sa winga ia fa ia nga ile sosoani porti akon after ia man ko fa ia pe ko finga i pe patino ile tu pauli e pe ina ai ile ko in fa pe la ko ese fa ia fine ese te malo tulo la yo uma wa il to finga pe o fa ulunga ma to finga pe patino ile ko finga o le kalesia ma le fatino ino nei me uma ya o ngale kalesia me se fola lunga la kale po fe la var me a ona ia pe ya ole ali ia pe o ia patino ia ile ia vai ngai ai ia isi pula anga wo fa kingo au nga ja kontu ma wo fa kingo uma fa ko ma le malungari ia vai nga umai ia ai pe ole o ngale kalesia ma le me ia patino ai pe ia ole kupa ole ulo le ainga ia pe o ia nga le kau a ve ia fa mo ona ole ti akona tu ma ma ko foi o ki akona ko finga mo mai ile au nga ile kupo ma le kalesia ma so se me ia ai e ma foi anga fa o ko finga pe pequeno ke mai kau mai ba ko fa fonga fo ia tato pulenga maletu e ma fainga fa wa fa pe tu lo fo ia le lang ni soifu o fa le tua a fa pe la e bala aule tu ai se fa le tua ia e ia ila le so ngale ko po pa fa pe fina ngalo ma mali fo ia ile ti a kontu ma o fainga fa wa lo kofi ile kofi nga o staula la nga ai le mo faila se fa le ko pe ma li se ti a kono se ali e le mo faila la ko nga ko finga o staula fa au le lanto pe o le menga o le malanga ya lenga yo ngo ka ko nga le o ke lo fa le no le o nga le kalci la finga o ale la langi ke minge le kalci catholique o no le mana o le e fa u ya kamaikai ko finga ia ai lo malama manino e de ko i nava nga uma le fo isa ka mo fai nga upuia e fo isko inga le o Paulo le lua io Ioane Paulo lua sa o penki ko nga i loa conservative ai le mo fai ma se ras ko inga tu malo pio Francis o mo wa ia pinga kau o ngol kula nga finga malo sia ali kupa ko mai kai le moment nga mesia i Amerika le nga wako ia fa hu ko mai kai ia e pela o va penga e ta mawai ya o ngale kalesi traditions ma le tal angole kalesi ia o le kupa li e le fa le la pe o ngai ko fo le fisi e sia e linga le awai te to participate e participate le ko mai kai por faltua i le fa'u ia vai nga mo fainga ku ia pa to le fa'u nga ia itsa pe patino i le jacono i le ali malo sa no i lau fiona pantel e te fia fa popo le vai nga le tuipea ile lei o le mea o keiloa le usango konga i pakeli le nga o keiloa ile i mea tau whaalanginga o le tuainga sa e a fia ile te akono tu mau malon ia te akono tu mau wa e kalangol te akono tu mau o le kamamalong farku te akono fo i faolioli mo to finga o stabla te akono nga e nga kai le saufainga le o le tuainga sa ia ona solo le ma le
wa inga leo tofinga tangata aulotu le la pe ona au mai ai loa na failo le kalesia i Samoa e fua ngai le saufa inga lai tua i le kalesia e tau mamao le mea fio ko le fai ia ona atofa lo leo le au fai ngaluenga ni e peifo i o le filifilinga o tofi au na fa pe i tonu le au mai le tuspa ia e ngaluenga le i tala anga le wa apostolo mai ni tala le peo ne iai le ulua i te akono o Stefano o le tangata na ia le ana oa ina tangata valeina ia Stefano o le ulua i te akono e pei o le te akono na e fai mawai ngā te akono ia ma atofa nisi i lea faiva ma lea faiva e fa pe nale o le pule fol nale kalesia na atofa ai i le safa inga i le nante ni e fea ngai e tusa ma le tū ma le anganu o Samoa e nonofo nu e tasi le fai au e pe fia le au fai o ngu o fai le ala ngau le atofa o le au fai nganuenga le o e fea ngai manu ia ma le fai ngata o le tau asanga o le nganuenga i nā taimi e se fo le maali o tala o nā vai taimi e pe i o le tofili nei na lanto na sapo sapo le ngasu ma le sisina o le ngaluenga le malu ma le ngasu o le tae au pe upu le tauasa te asa le va o le ngasu ke makuaka elelele menga ka o le ngasu o le tae sa tulu lau talo ma lau la au le ngaluenga le i faingofi a o nai to ina manai tin of o li i manai falitua ia na tofa ele kalesia o se ngai manu ia o e foi si mesa kawasanga lo ngaluenga ngaka ile faingofi ia le tofi la le o to e fio mai la male e pico ia mai i tau sanga uma tu le mai ma kule e pico tu le e sila i le tāua o le fatu ai ngatausi o le li so sani malon falitu io ia la wanga lulu nei il temi nei va la lata i la lo le va ainga le ostaulanga o le mutanga fa faingo fie le la tonga wenga ma wanga lulu e felango longa ma ia bo ia fo ma tofi ti a kono nisi wo fa ia wala tonga lulu e fa tasia e tāua o la na ul sio u tama I fa popolo na ale wa fola tu lava e pantele tu langa le senga male a vivio o tofi o le kasi na lo fa te fia sa no ali ia matango fia le pa mal mala mai ngai pantele pa pe foli sa no nga asiava ia o le matango fia le nao tu langa u mai o sa no ia na u wale mea ia whātu mawina fo ile anganga o tofi ngai di tangata ina ia mwhai o na ia maua le ola wha mauni ia whātu mawina le whātu atua a walo na tangata mo le tāpenanga o le ngā ruenga ia umi soifua ma le ola tele ini anganga mo le ekaresia ia manuia le as whaftai ia saloi o lewa manino le vaenga i le vala lea ia ai se vanga na i se vaenga I toi fia sa no i lau fiong patele I va pe fo tanto lau nei I le fa o funga ma le fa o ia ai tau tele I fa se e tu le si vaenga o por kalame ma lo fa lo ia whaftai a kongo se vanga fa popo le vanga se vanga tau tangata I ka kaunga take part tangata I sauni ma miso bi ingo ka kalu ia male awai o tangata wa le kisinga vai nga le ka nga kai le fa maung ia lo ko fika wa ka ngo mo matali mai tangata inisio visiri vo I mal folfolanga ia ka ko fo vi ku ki mai melu mo le popo al tawana I tangata lo tu o le kalesia o le tino keriso fa misterio la ko la mo mau ia kai me o le fa unga ma le vai nga kai pe ia sakramento fa poipo ia mo mau I le vāru tāne marfini e iai mori mau la ko ke mori mau winga le ioenga ma whenga inga ma
sai ni nga li mo le fa penga fo la le kalesi o le ka ua ia nge ki o fa pe nga o ba nga le nga le popo fa fe a uma mai la ko fa o fu pe fa ele ta o te le ia yo le ba nga le ale kalesi ai tangata lu tu awa malola ko fo yo ai te talo ila wa o vi nga ma pese o kakalo le la ko ke langi nga ia awa uma ka wa fo le pe pese o mai ma langi no mai tangata ia te talo wa la tu na ia pa la ko nga ba tonu ta e o fo ni ngalu o le matango fie ia wa o le kele fo ia isia o nanga le kalesia i ka ko le makau fo ia au ngole up o ngole kalesia le fa so o nanga umana le kalesia ese to finga pe nei o Paulo ia ese ka lengi ma ai ma ki mga luenga ai ala tasin mo ngolo nga luenga umana va tasile ri au ngo ma ia ma fatu o benga tus ni ai pe o bana na o ya tau ia fa tau fo ya u la to wa na ya fu ma to finga le kalesia au nanga ne me sa uno lu o una Eucharistia mai si mauanga le kapenga inga o le misasa o isi vanga tapen penanga i tutonu aso se me ele nga sakramento Eucharistia e fa pe fo ele mo mau fa ponga ale ai ngari de ngari wa ole o tutonu ainga ya fu mai ai vanga ia ale ai de ngari ele bongi si o nga venga men tofinga ya pe o sia le fa popo le ka o vanga ni ka ko sa varia mai na va ya so se o mai ne va le matango fi o fainga le tua maluna ia fo ia le le sa fa o mai le to ulu mai le langia lang fa mo yang ai e hale le aki o ma fa fe au mai la ko nga o i uma le moli ma wina le ka ko pule anga i sa ni nga umo fa mo yang uma la vai se le lo kai kala ngo le nga fa tai ma le nga fi alo sa no e lo fiong ia ni e to va tu soka na tu le va nga le usa no i patele e sel matango fi wa le ka ko kala ngo ngai i le fa pa ia nga le so soani ai fa u ti a kono u so le wa ko ia a penga ma me totia wa le u fa u ia tu la le ke le ale le tala anga o le ngaruenga le na afifi o fai pe vola na sa no pa tele kaunga o aku sila fia uma sakala meta ma o aso ne ele ka ko ka si la kilo ni vai tau le solo inga le mai nei ia fa ngo fa no ngo aku isi fe so hangi mai si ti a kono usa pe o la o manga wo fia fa feke fo le tofinga le ngoa ti a kono mai so ani o la o maua ale fa ti nonga la nga luenga fa ia si fa no ia wa el wa ku le si tofi ti a kono so an ele lo fa le kasko ele lo le ngo sakala meta ele lo fa le au kaumane pe yo va enga na o le ka kilo fo ingi vai ka wa ka ke mon ma winga e isi ki a kongo mai si so an o la o ifo ka ka lo ku fa le kasko ala o ula ifa fo pe o fo i le si piko a o le mata fa yo ile o le nga la inga fa au ia ma fa pa ia e fai ma to finga ia o nga ia o aku ko la lotu o le wa to ia la to a o penga la fa ti no sakala mitani ma va ai nga ta o ma ne nga ruenga ke le a se la sanga ma se tato wo le ka ko wo ma to nei e o ka la i ma fa i loa ku sakala meta le kalesia ia me solo na fa tu tuanga ia tilo nei vai tau ia ta lucia le lo foleli ia so ani fo ia la to ma to ta mo finga nga luenga ina ia fa i lo manino fa i lo ma le ami tonu fa i lo ma le ono sai ma le loto ma walalo ia ona i lo le o lai morning fa maoni le tala inga le fa ma fa lo malo fa tai ya salo o ato anga le o vaenga le la tatu fa se tu le tatu ye vai a sai lua la te vet vai tau ne la te vet ya pe ya salo fa sa o mai ya ulo fio ngapate o le sale la saungi lan pinik
Wa uman tatu tala no ye mfa malama ye le wingo le lan piniki. Le mele FFC le. Aksala wa tasia ya le aso sa fa manatu ai ma fa i lo ai le lanu le. Ai le peila o lan vele lan me mata pa pe tele ya aso sa e fa nga ile ya lanu ya. Alan piniki pe na tasia le sa le ali mai lan piniki la o fiong pa tel fa mo po ngalo la ko fa ngo fa makalinga la sengege o le lango fia o le lango nga piniki o le lango fia le ale nga kukusela o le fia o le lango la nga fia o le lang piniki ya pe o le lango kama pa i mala vatikano lang sama ya ava pe o le lango la ususi o lang me maka ava pe o le lango fa ngo lang ulu ya e pela o le lang fia piniki wa fa pela fia ngi ko fia va so ko piniki fo o le langa ya le piniki na le upule a joy o lo na lia lang o le piniki ai pe o le tawo le na wa fa ba nga tawo asani fa ta itasi o tatu sabaringa le te bitu o le ninka como moa o le fa moi na sante nei ia e lang viole fo io le file mu le lavo mai la sale ne ia sui lo le lang lo ngatono le vai tau sanga la te betu ia o le aso pinik ia le la ieri fia ko fo la ia wa le lang o le alofa ia le fo ko lang viole fo le vai aso fo ia e pe la o se fa mama kunga ka dia ko fisi le lo ko fa lo via ai o le pinika i o le kautate Sunday kautate o le alofa le fo la fa mamalu e fo te mo fa fulu pe ka fa pe nga fo o le kautate space o le wingo la sanga le atobet o le longa kolu fo o le sanga fa fulu le ye fa ingo ele upunga kautate ia le fo fa malu la sanga o le lampiniki o le kautate ia po family inga po ngai ke o fia la kali ia ai se o mon ka ola ia o le kuspa ia ko sai ko fa mari e lo fin ngalo la fisi masalo ke malia le pakari metu pe ia manetua ma le sa no atu le fai fea ei upu masani o le soifuanga esa ili lalo malo o ai tilo ili taimili nei lau ngā tongi al whanau malanga ngana lai lunga o le apia fori o le fia joy fia o mātua vai ma mitanga ua kuku maika maiki ma certificate o tutu mai ipu o whaali o tanga nā o le fia ma le oli ai o mea na sa ili lano winga o tamaiti na toa anga e tausi e whaia lanto mea onga ma wha maoni ele ka whavale kia pasi lengi mea whapenga o saoa lea onga o mai usikai ma kua ma whaia lanto mea onga e ki ngā inga ai vaila i oli lon taununga le leile o le tasi leo vituti le lei o le vaitausanga le nei o le oli le joy aisea e foko ai malama le joy nga waialu ilang waialu ma le loto malulalo vai fo ia kako foi se nga luenga so songi mosca ki fa longo kule fia ma file bulo lau fa longo pi wa foi se nga luenga fa pengana le me le ia baila ia ile oli o ainga mamantua o i umale manguia se o ese e lau ngā kongi nge yasu le anga o kako waso ele i loa mai e le spiko ngu o le mako ngu lau whai longa ngamo ia le kamini nge e wa e whai mai ai a whai au le lau ngā kongi o la e whai mai i sawa i whea le alango ke oli amo fia ku kwai ku shoka keila kele fo ia fai longa fa pe soli le ngi mako fai longa fa pe la nga mo yo mako ya nga pawa o le fuaka malonga lo a wala o
taimi o le fia ma le oli. O ke loa foi. Talo sia ia ave o le whanau ma mantua le nā nganga oli mai unga o lanto. O tau mo whai ngā lanto whanau. Ave le misale o le tilo ia i le lanu peniki o le whai longa o le oli nei vai tau sanga. A o kako whakarikali le koea fio mai o le kako wali o Yesu Keriso. O la kakaraku le la. Talai. Pi ka ua le upule le oli. Ia. Sa fa manino fo ele fionga pantele tanto por kalamita. Ai onga le ka ke le au ye mangi ba. Ia. Okay lo e ser ka ua ya ni oli. Le wo pingi ki le la ile yo le mai longa la. After ole banga yo le vai ngale ka ko ye. O au. Ko mala mangi ya ko ngor ko ka le sia. I le wingo le lampi niki. O le wingo le lampi ni. Kala ngoa mai mo niki o maa ngā ruru e vai lima. I le lango le pi niki. O a kai lua wam ka mala mai le vai kai mi whai ai ma. O le la tū tala noa mai o kalmana ia. O le tātou whaatali tali. Teu lo maota. Teu lo fale. Ia wha au le lei ma wha maana ia. Mea ila umama, teu a wā le whanau mai o pepe fo. O whai longa na o le fia. Tātou oe, e teu wha mātango fio, tātou maota o whale o mea Ai sili ai, na teu lo tangata, e ala mai lo loto. Ia mama lo loto, wha mawalalo lo loto, ono sai lo loto, wha aloalo lo loto, tāpua e file mulo loto. Matatalo, o lea o le a whanau mai le pepe, o le whaola tanga, o tangata ma le lalolanga. Tātou pati, ma fia, a le o tātou o watua i le lanu piniki. O le nana ta malama mai fo i le lanu piniki, ia pe fonsa nupa kele ia, mātango fia fo i lona finangalo. A le me lau o tawa ai le siwa i taimi tarua ina ua o lau ka vai e fai mai lana isi fai fia e fa o ngā pea teu ai fai mai isi fai fia e le ai mangi keu i le aso leo le piniki o nga ka fa pea lea ia e se afina ngalo fai fia ia o ka fa pea lo le longa winga o laele o malama ngai la o sitaula o le la ka koko e fo i kua le whanga fulu e lea iei ni teu ia le nganga ia e fai a teu taimini o ngola ngā. Tātou whaatari fia, ma tāpua i fia, maua lea nganga o le whialo whangi, mau a ina o whanau, ka le sio le puleanga, teu ma mau tātou whare, ai wha sili au, teu o tātou loto, o le a whanau mai, le pepe o Christmas, o le whao le tanga leo mo tātou lalang. Amen. Kanuia le aso. Na lo whaftai. Solo le sile vai ngana o ye le fa mala manga le fionga parte le proclamita luai. O tulanga le teu. Ina ia awane i papang tele. Ai fa mama ia le teu ina le. Ai pi man ia vai ngale sau no ia ni vala o fiong parte le. Ia makua fulia keu le loko. A keu ngale man. Ia o le wo man sau no e le fionga parte le vaenga le ona e moni le ia sau no nga faltu o ke le au isi la ko fo ia fa mai ka ofine fa ma malu pe le ai on keu se invento fa man ni no vaenga le lo fionga parte o lo ke ma kuanga e visi mai fo ile se sengo vai te sanga le te betu ma le fanga fu e ai se alinga nga le fai ai fai pui ia chakana me ai e winga tusa e alanga le nga fai teu vai kai me nyai le fa pe fa sa le fai ti ai fai pe se ia o kai me o le asfana ia mar mi sale la fanga le po tata dia le so i forma nga makua i fa ma nga ia le pai lau ma mai teu ese le ma nga ia fa nga o
o le ponga ka kaunga ka ko o ni fie o lo tau nu le fio mai al ke mi o le ka ko ke loto maula ia keu tato loto mo fina ngalo fo i male awala o le ri nga ia mo lo sa mo ka ko fe fangi fa manga do a o lo pole le ali tau la i mai ai tato fa nga o mai lo me fie ele va o ia la le nga oli male nga fie ni vai tau ai pole me o le low key inga ia fa ai ti se o ku pole e fa penga fo le ala foi ngai le fa sa pe fa pe mai kula fo le kalesia no na le nganga o sa ni ngalo e le o ba o ia fa ti no fai poi ponga fa ti no pe ba o le nganga fia o se la le fia o lo vai kai me fia e le pe la fa nga fulu e pe ia fa ki le nganga fia le celebration of life o no le vai te me o fa nga fulu o fa malu o popo nga ia mali o tato li la nga ga ringa ka po e fa tino no sakala mi tolo fa poi ponga ia wa o mal vai ponga o isi la wa mo mori me fa tinga nge me o le ai ke ku lo fo ia tau ma fa so tau ma o tau ma fa le ava malo si manga me o kapa me umanga me sumaria ma o la wa mo mori me fa tinga wo fa pe nga fa la ina i tato tulo o le tino mal mafufa ia o le nganga ia me fa fia ia ka ko kom fai ka ko ke u fale popo nga le ri wa le fa pela ala ka kinga inga ko lu ala ka ki fia me fa e pe le nganga na le kalesia pe a fu ia fa ma fu fa o so i fu fa le tino a fa yo la u popo nga le ri o le o le kalesia ka ko fale ni winga fa matela ina ni me fa fia le ala fu la nga le nga ka u fa ta fu fa po ya ai ili fa peo e se kula fongo ai le fa poi por fang fulu ai fa poi por fang fulu no ingo antem ili ai ili e me fa ya le nganga o no me fa fie fu le tam fa i ka sisi ya ina ia va ia se ia uma te dole e ole fang fu ya le la ia vai kai me fa fia ai fo le vai te me fang fu pe mo la salon fa la tarari o le vai kaminga o le rejoice ai se o le vai o le so safa le ele sanga le foi pingi ki ai o le rosy kala ka mai lang o le rejoice o le la fio mai Yesu le ile toi tu mai o Yesu o le fa malunga male o ngale kale sia le very similar le sal nei le sa o le kautat le fa nga o le wingo le upunga mele tina rejoice ne lenga pingi ki le lang o le safa la le te vetu o mino le fang fu le o ke mga kua e lang pingi ki fo le la ia a le wingo latera o winga o fia o le a fio mai Yesu long koi ku mai tu mama o le nganga wala laka vai kai mi fa ma lunga to Yesu ele se koi fia fo ba ka o long ka ko fa mo lo ko me ka mo ia ka ko fia lo le po to tu a pe o sa valinga na e linga ma fu ma se o le a o ngale kalisi malo sa no i lo fiong ya salo le tel le vaenga le o manino sa ta tu o ye le porque la mitelwa le fu ta tu to ya lo le nga sami ai on le fu la latal ta tu taimi le mele ya batula va non ne ya siava na la telenga tu pe ya la fiong al kia kongo pu mau o mang pau fa tai la vea io e fa stai fo ile ki po ya tu so le vala wina o le auna ya ma sio to lua ma le ma ainga ile nga luenga pa ia le tua e talia ma le fa stai ma le fa moi ya e so ni mai le tua ya i ma ua ma le nga luenga fo ai o le mitanga fo awa o nei lanu uma tatu tala noa ia o le vai tau sanga e ta ua o le ata la foia o le savalinga i le toe fia mai o le e iei le mele ka e whaakari mai luma tu sa mali fina ngalo le sa wha mal mai o nei mea uma o lanu o le ngangana o mea uma o le ata la foia e foreshadows le tātou savalinga po le malanga sa i le toe fia mai o le tātou oli i le aso po le vaso tu alu manai ma fia o mai
e iai nisi po u whalongolongo e iai nisi ua tau a mai le ngangana na whai e nisi whai evangelia uri whamai e le real le mele. It's not about reality. It's about faith ka ko samaringa. Va ngala ka ka rengi fa ko ko nga mamango ngo fiele o lato langona imena ai sul tele o tapo inga ke luciano wa lato va ai ale antala foia o le samaringa ia sofia fia o le toe fio mai o le tanto o le ie pe o le tantununga o le nei vai tausanga male a mai ele kalesia ia o te natu fo ia ia maua se file mu ma ia o male malama au le o pongisa au le ka ia fala ia longa falka ngaka mala longa o le tala lelei it's down na fa ma apele le tala lelei ia ma pu lelei le tala lelei le soafo Yesu ke ngaka ko wo ia le malama ia o la ka ikalea ko e fa popo aku e fa kailava lau ko fala vea. Ya, salo le tatu por kalamele mo le so, ma le ni vai yaso. Te Moses tatu ava no al vai yaso fo. Ya ai tatu ele imalo lo mo le krisi masi ma le tau sanga fo. Fa aftek tele lava I lau mai mo mai. Fa aftek fo I mo nisi o lo tu ina mai pea ia fe au fa manuia. Ia ma fa aftek mai mo le tatu por kalami. Ya, o le fa aftek tele lau fiong pa tele, pa ta sala leonta. Ma se fo I o lau a fionga te akono tu pea ya me se lo fionga al faltua fa tele lava mo le taimi taua e fa avanoa ya me se o le fa soa ma tango fie ya o fa e fo yon tau moli le fe au ya me se la tu ne por kalame ya ai tatu feilo I fo I le vai aso fo fa tele mo le ya so mal tatu por kalame manuia to en le so I fo